Pjevajte Bogu novu pjesmu. Pjevaj Bogu, cijela zemljo. Pjevajte Bogu, slavite njegovo ime. Kako nas je spasio, iz dana u dan, pričajte. O njegovoj slavi govorite svim narodima, o njegovim čudesnim dijelima svim ljudima. Bog je velik i dostojan slavljenja, strašniji je od svih bogova. Jer bogovi drugih naroda tek su kipovi, a Bog je taj koji nebesa stvori. Pred njim su divota i veličanstvo, snaga i ljepota u njegovom su hramu. Svi ljudi, svih naroda, priznajte Božju slavu i silu. Slavite Boga kako doista zaslužuje. S prinosima u dvorište njegovog hrama uđite. Poklonite se Bogu u njegovoj svetoj divoti. Neka sva zemlja pred njim drhti. Narodima govorite, Bog kraljuje. Učvrstio je svijet i neće se poljuljati. Narodima će pravedno suditi. Neka se raduju nebesa, neka se veseli zemlja, neka huči more i sve u njemu. Neka slave polja i sve na njima. Tada će drveće po šumama klicati pred Bogom koji dolazi. On dolazi vladati zemljom. U pravednosti vladat će svijetom i narodima u svojoj vjernosti.